tou bann kamarad de lapres e nou prezant nou exkiz pou le short notice. E azordi, se enn konferans de pres de bann travayer PADENCO ki nou pe reyinir pou la deziem fwa e deziem dimans dan Asanble Zeneral. Rezon prinsipal, se bann travayer PADENCO pa finn resevwar zot lapey Zilye, e mem bann travayer etranze, li paret ki zot pa'nn gagn larzan pou zot food allowance. E se enn lot dram imin ankor, parski zot pena dekwa pou zot manze kom dabitid. Dabor, mwa mem, reasir tou ek Vince Seldan, o nivo la CTSP, nou pe ankadre bann kamarad la, ek nou koleg Jane Ragoo, ki pa'nn kapav prezan azordi. Nou finn konpran ki dabor, PADENCO pena enn sou dan so bann kont, me posibilite ki ti kapav gagn larzan atraver enn soutien banker, sa osi finn cancel, parski l'ICAC finn al demann enn lord opre de Lakour Siprem pou zel tou bann kont banker. Rezilta azordi, sa lord ki finn emet par Lakour Siprem a la demann de l'ICAC finn amenn nou kot nou ete azordi. Okenn labank napa pe soutenir peyman pou fer lapey bann travayer. Donk, dan dizenn de zour ki'nn pase, CTSP finn osi koz sa avek le minis di Travay, avek ladministrater, pou demann ki l'ICAC demann enn variasion de sa lord la, pou kapav deblok omwin ver enn kont banker, enn transfer ki fer, kan larzan ti rantre pou fer lapey, e li paret ki sa demann la inn fer, li an bonn vwa. Me valer di zour, nou pa ena okenn garanti an ekri, nou zis inn gagn bann deklarasion de bonn intansion, e li paret ki le 5 out, le ziz de Lakour Siprem pou ekout sa demann de variasion. Nou pe expect ki sa fer o pli vit. Me kanmem, nou dan enn lot sousi, se ki bann travayer, zot kont abitie ferme le 15 tou le 15, parski ladministrater finn take office le 7 Zilye. Donk le 15 Zin ziska le 7 Zilye, sa lanper la pa pe pey zot. Donk nou pena le swa, osito ki tou bann fe ver fini ena pou fer lapey, nou pou bizin anrezistre enn claim lor nom bann travayer PADENCO, pou ki sa bout 15 Zin depi 7 Zilye la pey zot. Tre inportan, nou finn demann le Minister di Travay met enn special desk, Minis di Travay ki osi Minis de Lanplwa, omwin pou redeplwaman bann travayer ki administrater pe bizin ale, pe trouve bizin ale, san fer abstraksion, li konsern osi bann travayer etranze. Biensir, nou pou bizin fer presion parski nou pa pou kapav kontigne koumsa, res sou ladministrasion ki sa bann travayer la gagn zis zot saler de baz. Ou konn tre bien ki dan konstriksion, saler de baz reprezant kapav 50% reminerasion ki enn travayer amenn kot li, me li bizin travay, li gagn so overtime, so piece rate e tou. Donk, malgre ki ti pey zot zot saler de baz la, boukou bann travayer pe sibir enn bes de reminerasion san presedan, parski zot pa pe kapav earn seki bizin. Donk, o pli vit, bizin kone PADENCO ki pou arive. Ou finn tande, ena boukou bann travayer ki finn gagn ras-le-bol. Zot mem dir, "Pey nou nou tan servis. Nou pou al rod travay dan lezot konpagni konstriksion." Tousala pou bizin pran an konsiderasion. E sa semenn la, nou expect ki nou pou gagn enn reynion avek le minis di Travay, ladministrater, la CTSP e 10 delege ki finn elir dimans dernie, dimans davan. Lalet inn fini avoye o minis di Travay, ena enn premie kominikasion ki'nn fer, Nou espere ki nou gagn reynion o pli vit, parski tou sa bann kiksoz la pou bizin diskite, met lor latab. Ou deve doute si ou finn tande ena enn koler enorm, ki nou lalwa tel ki li ete, kouma dir, li pa ase sever, li pa pini ase bann dimoun ki fer bann krim ekonomik, e toultan ladan, se ti travayer ki sibir, ti travayer ki perdi. Ou finn tande, se enn expresion popiler. Sa lapel la pe fer a tou politisien de tou le bor. Li bon, nou pe denons bann ka de koripsion, seki nou dir alleged corruption, me nou pa pe tann personn vinn fer propozision pou amann lalwa, pou pinir, pou lalwa pli sever, par exanp, rekonet krim ekonomik kom enn deli kriminel. Reget finansman parti politik, ki lepinn dorsal 99% ka koripsion dan sa pei la. Zordi, ou rann ou kont si ou ena enn alegasion, tel politisien inn pran 200, 300, 700 milion, li sifi li dir, be mo donn sa dan parti politik. Inn fini servi, inn distribie. Zot gete kouma zot fer. Zot tou inn sort koumsa. Donk, pou nou, o nivo de la CTSP, lafer PADCO, se enn de plis dan la sitiasion la, kot bann voler pe anrisi zot e ti travayer pe perdi, nou pou kontign met nou presion pou ki ena enn vre lalwa kont finansman parti politik e sirtou konpagni prive pa finans okenn parti politik. Parski konpagni prive so larzan, li pa apartenir zis aksioner, li apartenir a travayer ek aksioner. Bizin ena transparans ek accountability. Nou bizin kone sa bann larzan la, kot pe ale, kot pe depanse. Mo espere ki lemesaz pe tande par tou sa bann zoro politik, ki bann ki pli sal, zot pe montre zot pli prop, e bann ki sal ankor pe vinn dir nou Mister Clean. Zot tou ladan. Donk, mo espere ki tou bann travayer konpran ki zot ena lemesaz. Zordi la, sert, nou pou bizin ena lezot lasanble, parski lafer lapey dan PADENCO, se pa dernie kiksoz. Bann travayer pe anvi gagn zot travay, nou pe anvi kone ladministrater dan ki direksion pe ale. E enn fwa pou tout, bizin aret sa tromatis ki bann travayer pe sibir. Le gouvernman osi ena enn rol, ena bann fon ki finn mete dan la nouvel lwa, Wage Guarantee Fund, bizin ki ena so rol kot bann travayer pa pe gagn lapey, e oka ou bann travayer bizin arete, bizin trouv bann mwayin pey bann travayer la zot tan servis. Donk, sa, la demars de la CTSP, nou soutien li san kondision e nou pou ed bann travayer CTSP ziska bout. PADENCO ziska bout. Donk, si ena bann kestion zot anvi poze. Sa demann la, li pa fer administrater, bizin fer li. Demann pou variasion. Inn fini fer, inn fini mem al depi Lakour Siprem, e ena, li paret ki ena enn reynion ki inn secure le 5 out, pou al devan enn ziz pou ekout le ka. Depi premie zour, nou, nou ti fer lademann avek le minis di Travay, ki le minis de titel, minis di Travay, e bann mesaz inn pase, li ka inn fini fer demann. Mo termine par dir enn zafer. Mo espere ki li ka tir leson de sa ka la. Li vre ki PADENCO, se enn ka or de lordiner, me li bizin tir leson. Ou napa nek vini tou kiksoz, li pa swa nwar, swa blan. Kan ou pe demann enn lord, ou bizin gete deryer la ki dram imin ena. Ou lord bizin kapav varye pou sov lavi dimoun. Pa sov lavi voler, me sov lavi travayer. Li inportan ki zot gagn le mesaz. E si le 5, lakour donn enn zizman ki pa an zot faver, ki zot pou fer? Be, ou deve doute ki CTSP pa pou asiz lebra krwaze, lerla se enn desizion politik ki pou sinpoz. Se poukwa mo'nn pran le lwazir dir, ena Wage Guarantee Fund, ena seed capital, pou bizin trouv enn fason. Me nou pa pou res trankil, ki bann la pa gagn kas, dir, we, bien bon, nou tou nou ale. Definitivman. Mersi.